Para cambiar y ampliar la memoria de un Xbox clásico necesitamos ese adaptador para poner todos estos juegos y todos estos emuladores. Esta cosota grandotota que vemos aquí abajo es el disco duro que tenía. Ahí tenemos el sistema. Vamos a proceder a conectar la memoria a la computadora. Vamos a crear las particiones necesarias que necesita el Xbox clásico. Ese disco duro grandotote ya no lo vamos a necesitar. Ahí estamos transfiriendo todos los juegos hacia la consola, hacia la memoria, y ahí vemos que tenemos todos los juegos, todos los emuladores, son más de 10.000 juegos. Ahí está la consola ya armada, ya posicionada, ya lista para jugar, y ahí está todo el trabajo que acabamos de hacer. Recuerda que estamos en el Centro Comercial Los Portales, local 181 en Teciutlán, Puebla.